אינגערמאן פארציילט מיר נעכטן אז ער קען דעם איד, יענער האט אידן מאכן דאך היינט פרנסה פון בתים, מען קויפט הייזער fix and flip, מען קויפט א הויז, א אלטע הויז, מען פיקסט עס איבער, מען פארקויפט עס ווייטער. איז געגאנגען האט עס איבערגעבויט, געמאכט שענער, און ער האט אריינגעלייגט, אפגעטיילט די וואסער, זאל נישט זיין צוזאמען מיט די גאנצע בילדינג, ער האט אפגעטיילט די, ער האט געלייגט א אייגענע וואסער meter, א אייגענע וואסער סיסטעם ס'זאל זיין. און האט איבערגעמאכט, און צו האבן א אייגענע וואסער meter, א אייגענע וואסער סיסטעם דארף מען האבן א פערמיט עס צו מאכן, דאס צו מאכן דארף מען האבן א פערמיט, עס אפצוטיילן, דא אין די געגנט ערגעץ ארום מאנרא, אדער ערגעץ דא אין די גוישע געגנטער דא ארום, בקיצור ער האט נישט געהאט קיין ער האט עס נישט געמאכט מיט א פערמיט, ער האט נישט געהאט א פערמיט עס צו מאכן, און צו איבערגעבויט האט געדארפט קומען א אינספעקטאר, דער אינספעקטאר וועט קומען און זען וואס ער האט דא געטון, האט ער נישט געגעבן קיין approval, בקיצור וואס האט ער געטון, גענומען ר' שייע בן ר' משה. האט ער געמאכט די אלע פלעגן מאכן די קמייז די גוי זאל בלינד ווערן זאל נישט זעהן די אלע וואס האט געמיינט ואנוש משהיג אש פסח בית סוכה מסן וויין זאל נישט בלינד ווערן זאל נישט זעהן איז געגאנגען צו אייניקל פון רב שייעלע וואס פלאגט זיך אויף פרנסה האט אים געגעבן 6000 דאלער דריי דריי צוויי payments דריי און דריי לעילוי רב שייע בר' משה געגעבן צדקה לעילוי רב שייע בר' משה פאר רב שייעלע'ס אן אייניקל אז אין דעם זכות זאל אים דער אייבערשטער העלפן. שוין, אינספעקטאר קומט אן, און ער דארף אריין גיין, די איד זאגט אך וואס טו איך יעצט דא, כ'מיין, ער האט געהאט פונקט אין קאר דריי שטריימלעך, פון א שמיים אריין אין זיין מחשבה, ער האט געהאט אין קאר דריי שטריימלעך, ער האט צוריק געגאנגען א נאכט צו ביי א חתונה, ער האט געהאט שטריימלעך אין די קאר, פון אים, פון שוואגער, צו ברידער, צו קינדער, ווייס נישט וואס, געהאט דריי שטריימלעך אין קאר, האט אריינגענומען די שטריימלעך און, ווייס נישט פארוואס, מיט א picture פון ר' שייעלע, ער האט געהאט דריי שטריימלעך, picture פון ר' שייעלע, קומט אריין, אינספעקטאר פרעגט אים וואס זענען די שטריימלעך, הייבט זיך אן צו אינטערעסירן. האט ער אים מסביר צו זיין דאס גייט מען שבת דאס איז געמאכט פון פערד וויפיל קאסט עס און הייבט אן פרעגן ער איז געווארן אריין געטוהן אין דעם דער דער גוי אינגאנצן אונטער די שטריימלעך האט ער מסביר געווען און און אהער און שוין ענדיג געבן די שטריימל פארוואס ברענגסט עס יעצט אהער זאגט ער ווייל מען וויל דא marketing מען וויל מאכן א מען וויל מאכן א שטיקל advertisement פאר די שטריימלעך און ער און ער און ער איז involved אין advertisement און דערהער אהין און און שוין האבן זיי די picture פון שארף who is that rabbi פרעגט ער ווער ווער דער רבי איז דער רבי אויף KJ פרעגט ער די picture פרעגט אים וואס פאלט דיר ביי זאגט ער איך זעה עס איבעראל ווי איך גיי אין KJ זאג איך זעה איך די picture איז דער רבי פון KJ זאגט ער ניין עס איז one of the rabbis of KJ אהער און okay זאגט ער איך מוז קומען אביסל זיך אומקוקען דא ער איז אריינגעקומען אין די גאראדזש ער איז אריינגעקומען אין די גאראדזש דארט איז אריינגעקומען אין די גאראדזש דארט איז די וואסער דארט איז די דארט איז די פלאץ ווי מען זעהט די וואסער meter, און אויף די וואסער meter דארט קען מען זעהן וועלכע date מען האט עס געלייגט, מען קען זעהן אז ס'איז א נייע זאך. עפעס האב איך פארשטאנען פון דעם ממש איבער פונקטליך detail, מען קען זעהן אז ס'איז א נייע זאך, ווען ער קוקט דאן זעהט ער עס אין א רגע. קיצור ער געט זיך א קוק אום, ממש ער האט גארנישט געזעהן, ער האט געזעהן פאר זיינע אויגן גארנישט געזעהן, שפעטער גייט ער אריין אין די kitchen און ער זעהט דארטן עס ווערן אויך אויך איבערגעמאכט די kitchen מיט פארשידענס, ער זאגט אים אזוי הער מיך אויס, איך וואלט מיך ווען געשטעלט אזא אלע זאכן, דא דא זאכן וואס וואלט מען געקענט שטעלן אויף דעם, נאר כ'זעה דאס, כ'זעה דאס גארנישט געמאכט ניי, ס'איז אלעס געלאזט אזוי ווי ס'איז געווען, so ביסטו approved, ער לאזט מיך נישט שטעלן, דא זאכן וואס וואלט מען געקענט שטעלן, נאר כ'זעה אז דאס איז גארנישט, האסט גארנישט, האסט נישט געבויט גארנישט אן רשות, אן קיין פערמיט, האסט אלעס געלאזט אזוי ווי ס'איז געווען, אלעס איז געבליבן אזוי ווי ס'איז געווען, ער געט אים, ער האט אים approved אלעס, קומט ארויס דער געקענט זעהן ס'איז א נייע kitchen געווען, ס'איז געווען א, און די וואסער איז געווען פאר זיינע אויגן געמאכט א נייע סיסטעם. כ'זאג פארצייל די אלע זאכן, אידן זאגן מיר אסאך מאל ס'געט זיך חיזוק, זאגט די גמרא דאס מיינט צו זאגן אז דער אייבערשטער האט אינעם ביטערן גלות האט ער איבערגעלאזט צדיקים פאר אידישע קינדער, דער אייבערשטער האט איבערגעלאזט צדיקים, זיי באגלייטן אונז, מ'האט צדיק אין יענע צייט, און די היינטיגע צייטן, די צדיקים וואס באגלייטן אונז, דאס געבט אונז חיזוק, דאס העלפט אונז אנגיין אין גלות, זיי האבן זכותים יגן עלינו כל ישראל.